Wel, mae'n fis Medi unwaith yn rhagor ac yn amser i fyfyrwyr Prifysgol Cymru, Drindod Dewi Sant, ddychwelyd i'r campws yma yng Nghaerfyrddin. Ond wrth gwrs, mae'r cyfnod hwn eleni mor wahanol i'r hyn sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Mae'n gyfnod pryderus i bawb, yn fyfyrwyr, yn staff a phrigolion lleol. Ac fel profost campws Caerfyrddin, rwy'n ni'n awyddus iawn i rannu neges o sicrwydd a chithau drigolion Caerfyrddin a'r cyffiniau, gan eich sicrhau fod y Brifysgol mewn partneriaeth â Iechyd Cyhoeddus Cymru, y Cyngor Sir a Bwrdd Iechyd Hywel Dda yn gwneud popeth posibl o fewn ei gallu i sicrhau eich diogelwch chithau a diogelwch holl ddefnyddwyr y campws. Wrth i ni groesawu'r myfyrwyr yn ôl i'r campws, ein blaenoriaeth yw iechyd a lles ein staff, ein myfyrwyr a'r gymuned ehangach. Mae sicrhau bod pawb yn dilyn canllawiau Llywodraeth Cymru drwy bellau cymdeithasol, drwy wisgo mygydau a sicrhau hylendid personol yn allweddol mwyn atal y coronafeirws mae rhag lledaenu. Rwy'n ni'n tanlinellu'r neges hon wrth i ni gyfathrebu yn myfyrwyr yn rheolaidd, tra bod ni hefyd wedi diwygio cod ymddygiad y myfyrwyr mwyn sicrhau ei bod yn llwyr ddeall eu cyfrifoldeb. Byddwn ni'n dilyn canllawiau Llywodraeth Cymru i'r carn ac yn monitro bod holl ddefnyddwyr y campws yn cadw at y rheolau bob amser. Rwy'n ni hefyd wedi pwysleisio wrth y myfyrwyr bod cymuned y campws yn perthyn i gymuned ehangach yn Sir Gaerfyrddin a bod cyfrifoldeb arnyn nhw i barchu'r boblogaeth leol fel am y disgwyl iddyn nhw barchu rheini a fydd yn cydfyw â nhw ac yn cydweithio nhw ar y campws. Fe fydd y cyfnod nesaf hwn yn unheriol i bawb, ond gyda'n gilydd, trwy gefnogi'n gilydd, fe ddawn ni drwyddi. Daw Caerfyrddin drwyddi, daw Cymru gyfan drwyddi, a daw eto hael ar fryn.